e whatalo whatu i le tātou a inga nei tai au, swafa man malo Yesu Kiriso. E mai maunga tele o atu lawa i maunga iti. E whatalo whafo i se wō, se tamase tina se tua fine se uso, ua a whea le whale o le tua. E le se o le pokalama le tua na su mai ai. Tātou te tapuai, tātou te whaalongolongo ia te ia po laso na finangalo ia te tātou. Whaftai mo le mau matango fie, e o lo ingoa nawa ta ua tua te ta, o te sau mai sare longa, e a male nu ule siling ta ua i polu o whale asi. E a whafo i pēle vi inga i lea tua, o le nu e tangufi me vo i o whala au whasaina. Au te tali tonu a whaali liwina i la tau e letu. Hallelujah. Ia. Whameila whionga pa ia letu, whawhetai mo le mau matango fie. Whameila tala ale, al perfeta le yoel, o taimi mulmuli, e u ina o li lingi fwai, le anganga pa ia. O le ala me whai le taiminga, e perfeta mai e o watali, ma o wafine, ai o to ina, e whai miti. Je leanga whai miti e sunga ia polo, e sa o le lei, leanga le whai tonu mai el tus whai, loa mai el tus paia, o to ina e whai miti ma ai whaalinga, a o tau le lea ma fini, e whapenana perfetana, e vi ia i lava le tua, e se le lei o le tua le tātou te au auna iai, e na te le tu ua i tātou, po le alu tātou wha le tonu, po le ale tātou o esem le tua niso taimi, e le mawhaina tu ua i tātou e le tua leanga wa umana whaia lana promise, o te iai i ate o tou, i aso umalava, e o ila ngata anga la lang, e se le manga i o le tua, i o le tangata le tua, e iai me sea, e iai me wha le tonu ai, leanga wa umanga whai mai le whionga pa ia le tua, leanga tau e le au auna le tua le asale te atu nei. O le upo le tua o le pelu. E whaatusa i le sapelu. E maai pito e lua. E la vea ai oe, a silinga la vea ai whai lau. Ka wafoi whai mai al wako, lumako e sautua. E o i to tonu o tato loto, tino, a ano, maivi, le upo le tua. E le ai lasa se alo ai. Whapea o toa whai lau, ngal tangatanga ato o tolea. Le ai. O tau talau ia te au tai aune. E iei whale tonu. E iei vai inga. Ai o le upo le atua. E pa ia lava le upo le atua ia. Sua tātou tusi i le kaltia 5. Mau ai se upu whamalosi mo i tātou nei a fiafi. Ai min le nei tai au. O te mori atu whaftai i le atua o le nei avanoa. Whaftai fo i le sunga le apostolo o le nei po kalama. O whaasolo e koneti mo whai ei fo i ona tō whialo tangata. E ala i lana upu. I au te whaptai pe li whaonga ina o le tangata whaatau waa, ma le leilo se me le tua. Mea nā tātou te whaptai e le tātou atua, po le al tātou whaatau waa, po le al tātou leilo se mea. A ona whaonga ina i tātou e le tua. E whape nā lawa nā lofa le tua i ati tātou. Whaptai a o onga matango fie. Pe on tātou ia i le whaamaina o ainga. Ia ele se mea whai ngofi. E iei teime pa uai. Iei teime to ilalo ai. Sa walinga ma le atua e ala i tono a inga. Ma le tamama tinal whanau. Ai whaftai le atua ilana upu. Wa vemata i ala i ati tātou. Whai meila whionga pa ia e lua Timoteo torus furuonu. E au ngātus pa ia e a o ao. E a o ai e whaatonu e whaapoto ai le meo tonu. Ina ia, saunia ai oi mau. E ati iae le malo le atua i laulang. Whamele e katia e 5 whai mua. Rea tato whai tau whaatasi, e tasi al whai upu, e whai e se manatu nei tae au. A whai wa maua la tato whai tau. O le nei, i o tōtu maul sa o tonga ua whaasa o loto mai e kiriso i a te tato. Ai awane i toa tau fia o tōu i le ambo o le polonga. O whaisa utala pupo i le kalesia le kaltia. O kalatia o se tu malo i tutono malo roma
le malo roma I Asia I titi. E il whawhita auli le o tupu I le ekalesia. I le ekalesia mo mua whai upo ona ma le fitu whai mai. Ua matua ofo le apostolo Paulo, ina ua a mata ona le liu e se tangata, ma le tala le lei. Ai ua talia tala inga se. O nisi foi tangata ua tau mawhai, e whaali liu e se ina lea, le tala le lei a keriso. O le mea ngare ua tupu lai taimil nei. E te tau on tātou mātahala ke siano whaola ina, te ke siano ua taritonu I le toi tū malmaliwa Yesu. Ua tele tala inga se. Ua tele o onga se. Ua tatau on tātou mātahala wa o le taimil nei. E whapenana toi whale tonu ai ma toi vai ai tātou. Pea whapeto sina tō tātou loto. I a o onga se. O mantua le sunga le apostolo. A mato iai New Zealand. Sau le tala inga mol mau Iova. Le fine. O le te mana tua le atalan sau noa ila na au auna balana mol mau. Na la tula ta ma mol mau ye. Ai mol mau ama na o le fine fia lotu matalia le whaota. A le fe mai tātou on tātou matala I tala inga. Unless fo ile leo fai atu le nganga pa ia I ate oi. Ta u le whaola tanga. Ta u le whaola tanga le tangatana. O le matua le tātou launga o fai upu lava le an tātou fai tawina. E lua lani vaenga ta ua mal manino o lo whapenana whai loa mai e le whai upu le ia te au. A usa ili atu I le atua I le nei mata upu. Sa whapenana whai loa me le atua me e lua. O le memo mua. Pe o se upu apa I le ale apostolo I le ekalesia I kaltia. O se upu foi le ale atua ua whapenana whesosoani mai ai ia te au ma oe le nei tae au. Ua whape mai. O le memo mua wapo I mai le atua I mea e te tau o na whai. Lona lua. O le upu whaatonu. Ua whaatonu mai foi le atua I mea Satui e le te tau o na e whaia. Whai mai le naua sila fiel le whai upu sa whai tauina. Ua upu apapa ia le atua le tai alu nei. Ua apapa I mai le atua I lea. Ia tu mau. Tu mau le saaltonga. Mea nā le whai mai le whai upu le amatanga. Ua apapa I mai memo mua tu mau le saaltonga o le hana saaltonga. Le wha o la tanga a Yesu Keriso. Lona lua. Ua whaatonu mai le atua. Whaatonu mai lea. Awane I toi tau fia o tau le amor polonga. O le ale amor polonga. O le anga sala e polonga ai. Hallelujah. O le anga sala e polonga ai. Whamai awane I toi tau fia o tau le amor polonga. O mantua sa moa na wo whai tau merea. Ka tau te tu lo le malu le nei taia. E ta loto inga sasa tātou le amor. Te tu lo e usia taimea te lea ka sasa le amor. Ai le ki ofa mai ai le ki ofa sa mo ko inga le pule wa tu u ia le amo la nga fo ia la nga sa le amo mo na u fai so tu la fo ona u se ale la fa mi le fio nga le tua a wa nge ka fie le nga me o le amo le nga sala e polonga ai fa tai wa o ina I tatu ina ia fa mama ino tatu wa inga wa me ale le kam fai le tu le ki apolo e fa le nga ai inga o le amo le nga sala. Hallelujah. Mana ia telem ta upu pe tatou wa o ina I tatou o tatou tama. E whaama mai nai a inga, whaama mai nai le kalesia, ma ta pena I tatou le anga lewa umana whailoa e le fionga pa ia le tua ia te tatou. E iei le aso, e iei le taimi, e a fio mai e sua si tia le a inga, ua whaama mai na, si tia le kalesia, ua whaama mai na, si tia I whea, si tia I le ola e whaavau. O le ekalesia ma le ainga e le seila e le pona e ta sau Yesu e watu. Ta hua tele tatou ta penam sa niuni. Ina ia tatou whaatali le aso. Wa levan tatou whaalongo I le au pua fio mai Yesu. O le a fio mai Yesu. O matu le au ngā tupulanga. O le a fio mai Yesu. O matu le au ngā tupulanga o le mealanga. Au la u whamalosi ate oe keu siano le tai alne. Au ane I fiu lau whaalongo. Awana I fiu la whalongo. O a whainga tā o a whawhita au le whataia I le ala.
feta ia I malsawalinga male tua aua nei whapena na fiu whalongo. Ta pena pea, sauni pea. Iai laso. E a fio mai ei tātou ori. E si tia I tātou. Nea whina ngalo le tua, whamele tua. O whapea lava na lofa le tua I le lalangi. E le whapea mai le tua, o whapea lava na lofa le tua I le aulotu. Whapea lava na lofa le tua I le lalangi wa au wina mai ai. Lo na alo pele. E pele Yesu I le tua. Aina, au wina mai ona wao. Wa ule tu watu le tangata angasala. Le tangata whaale tonu. Ai wasau Yesu. E whaasau loto. Hallelujah vi ia le tua. Ole au tu o tatou pos savali I le neita hea. A inga manu malo. Ese le whainga tau le au tu. E leo o se taimi mua fo leo tō whaafonga mtatou whaanongolongo ai. I le upu manu malo. Whainga tai ana whaatino. A leo a mai le tua le tai ane. E hao o ina iau. Whapena foi le mamalu o tō nei tai au. Ma e manao le tua I se ainga e manu malo. Leo wa tatou pasi mai ma le au onga sa au mai le tua ia te tatou. A lea lau manao le tua. E tatau loa lan tatou wola manu malo. A wa leo o man whamamao tatou ai. Wa o man whamamala la toto palpala. Sa whapenan tatou polonga I whainga alfiri. Lea wa tatou mbu mai le stepu wa tatou o ese mai I leo langa tuai. Wa tatou o ese mai le lalolangi whai mai Yesu. E ui lava lo o tau lo I le lalolangi. A eleni yo. Eleni yo le lalolangi o tau. O tatou o whailonga ina le nganga pa ia o le tua. O tatou o whanau o le tua. E leo tatou ni whanau o le lalolangi. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Talia Yesu e whai mali I mawhaola. Tasi le whi au alanga pea. E le mawhai on tatou manu malo, ta mamtina, usom tua whawhine mwhanau, pe a le talia Yesu. O talia Yesu o le amatanga lea. E mawhai ei ona tatala le atua se whai toa, e whapenana ngai oi mai e ala I le fisosoani, le anganga pa ia. E whaatonu ai o la tatou wholaunga, e whaatonu ai o tatou wala, ma whaapena o na whaamanuia ai o tatou ai. Le mela te whiawhia ai a tatou talia le whaatanga, ua tatou mawale o lai whaavau, o tatou talia le upumoni. Nisi o tangata e whaapea, ala ngā mea o le whaatanga le o mangsau Yesu e, monga maliwi Yesu, ala fo ngā mea o ko whai mei o ko o le whaatanga. Whai mai le Ioannis fulwhawhai pounu, o tatou masani ei. O au nei le ala. O le upumoni ma le ola e le mawhai o nā luatu seisi il tamaha. Pe a le ui mai a Yesu. Le tuat whaalongo atu pa whapele, le tatalo whai whi au pa. Whai se maliu. Amuia e oti. Amuia e oti e ake visu. Lona winga au tango lai wha opposite le menga. E amuia e oti o ia keriso. A talo whai e oti, a e leo ia keriso. Lona winga o tau mai a te tātou. O tangata e oti, a olo ole so langa mautinoa, olo ole so langa suia, tali tonu I le atua msavali ai. O lai whaavau. Whai mai la whionga pa ia le atua, e moe fo I tunga mau, e to tu la I mai isi I le ola, a tu la I mai isi I le whaa whanonga. Hallelujah, Jesus. Whai mai le Ioane valu tolua. E loa e o tau le upumoni. E tu usau noa. E tu usau loto ina foi o tau e le upumoni. Hallelujah. O ai le ngawhasa loto I tātou I lana upu. O Yesu o le upumoni. Misi au mai Yesu le au ngā. Po le hale tele ngiau me maua. Po le hale tele ngiau me niau tupe. E a misi au ma le upumoni. Yesu ke viso le alo le tua. Mai maukai. Hallelujah. E sa olotom fia lo langal nei. A misi Yesu talo fai. Ele taimi o mai ele iunga. Femele yo ne valu sulua. O a unei o le mal malama. O le lalangi.
O le muli mai a tau. E le savali il pōliu. Ai savali i le malam. Tātou whaftai le tua le whaotanga leo tātou mou. E se ale a inga whaale anganga, e se le a inga whaatino. Wai mamla mai, papena fo ia. Au le a inga whaale anganga, e se le manai. E tatalo lesi mo lesi. E whamalosi lesi mo lesi. O le menga tāua i le a inga whaale anganga. A vai au. Ka koe kua mai a ko popo mai ma. Popo mai le tua whamalosi. Popo mai le tau au. Malo. E se le manai. Me le maua le menga le a inga le tino. O le ainga whaaltino, pa wal mea le wakuan mea me lai whai nguu, me lai whai la ainga e o e kinga inga i kala. O le ainga whaale nganga, peke polonga, peke o le kulanga i ke iai lau, savalinga ma le atua, lau savalinga i lo langa lo e nei, e a au o ia te ol whawhitau, e kakalo. E kakalo aku mo oe, e whamalosi atu mo oe, e ke kanga kulunga o Facebook, whamai atali i uso, whamangwia le atua lau savalinga. Whamalos, loto tele, au na pea, au e te give up. O lo iai whamanwianga le atua i ate oi. Hallelujah. O le kino me la lua, ustai i le upo le atua. Ke mua, talia Yesu, ka kilo na lua, ustai la i le upo Yesu. O sili kai ange. O ka kouskai e le upo le atua. O kali au, e uskai iskai mea e whalongka iskai. O ke uskai iskai mea ke whalongka fo iskai. A leo wa whai mai le fionga pa ia le atua, tu se konito mta mua. Whai po sumat konito mua sultasi whai po tolu. O te loto ina ia o tau iloa. O le an mei loa. O te loto ina ia o tau iloa. O le ulu le tane, taitasi, o ke viso lea. O le ulu le hava, o le tane lea. A o le ulu o ke viso, o le atua lea. Kero o mga kusi le atua le aka. O mga kusi le atua le aka, le ata, o le tangata. Balona faa sino manga. Ka ko ke leo, e se lama le ata le kusi le atua. A whapeo wha mai le atua, o le atua, ngumera kasi, Yesu, numela lua, numela tolu le tama, numela fala fafine, a numela lima il fanau. Al mele o ke vai e iskemi e mau e fon ba aingo. O ka woso la kenga numel ko. No, it's okay. I love my wife. Nu ko fa fonga mai o koko e. Numela tasi le tua, numela lua Yesu, numela tolu le tama, numela fal fafine, aluna lima al fanau. Ai alanga vesika ko ai. Boy leo boy o so fon mela les. Kua oi la mela. Ai e fitai ko ngole ainga, ai kua oi la mela se mo wor file mu. Ele misa. Ai alanga misa boy o so fon merko. O kama uma ngumel ko. Ai foi kama la saungi la kama le fese ai. Ai le fai so ainga o an ngumel ko. Amen. O to tani. O tane ya. Tane tai to tasi uma. E lo fai mai le tuanga tane e lotu. Kange uma lava na soifua maula mai la langi nei. O i la tou. O ai o ke riso. O ai. A o le tua. O ia i pule nea. Na te whātuntun mai leta. Hallelujah. O le ala me fai le tani. Po tulo o le ala me fai le tamale ai. Alofa. O ke fasi alfa fini. Alofa. E mantua so ia vili akula apostolo makofale. O a mai kawa ainga ngai kaya. A fa mai kefi. La tangi mami. Ese le fe kau yang amea. Le alofa. La tangi mami. Ese le anga. Ele manga ore kuan menga. Awa foi ngai a veka ko o me ka ko fia sifia. Wa si kai me u lo me pa wa kala fa kwa la fon me la samo lo lai.
Pau na fa koe o ke fa kongo ka mai ke wa ka kala ku ka mulbuli lo leo. Dai mas me va penga. E fa tua mai tina. Mai le tua lalo tina o ta mama o tamba. Ka ko ke lo me ka mo fai. E file mu wai tatou ainga, e leve vesi ai o tatou ainga, e mau ai o tatou ainga sa o tonga. Mai mwhaenga ko pese sa o tonga. Ala sa wak, ile sia saile o ia sa o tonga. Amen. Ona ua tatou ese male pattern. Yo kwa kailua ka ngame. Ina ua tatou ese male ata, male pattern na le tua. Hallelujah. Asa se la tamai le va maltina. Se fa mau lalo. O ingal menga ke le ko fai ngi me va penga lo ko lu. O ke mo su foi le ke wa lu fa finga a ku. Wa lu fa finga a ku ya ka lo fai. Ele ko mo se si me. O le tane lo fa ile ava. O le kalanga ale tua. Au sta ita to fina ngalo le tua. Nga fai le me le fe me le tua. O le tane o le ulo le ainga. A le ala me fai tina ko e ha kinga. A le ala me tafa yo yel tina. O si tai. O sa iti a i umba. A skai kinga mo kwa le ai mo se me fa le ko. Ai lak fa per kinga le fenga luenga kamale le fale. A lakular kinga le fai se me ai le. Kamba alofa o ia ke uska malielo loko ke songo fael ko inga fa penga fo la tama ia alofa ile tina haleluya e feso lima lua wa masan yai o to fine ia o to stai ia o to lavatane fa apei o na stai ile li haleluya o ngale o mangmalo le ainga fa metala tus pa ia e te tau na usus tai me fa longo le fine il tani e pe o Yesu na fo ina mailo na ola mo le kalesia e fa pena oile fa pena fo ile il tani a me umala vole ainga ku ye lo ato toa tu ye lo ato toa ile ainga ile faingo le ainga tamama tina wa ungo le fia mbele sa ku pusa mo ya soya bele fa ya va mal no ftani le ai mangi me va penga o kuspa ia famele fenga pa ia le tua sa po uli o tauanga mua a le wo ko mal mlama o wo ka wo se fa ya va mas ba se fine no ftani era se menga le famele fio pa ia le tu haleluya aka ko walo lo fa ya tatu wa tama o lau pele o que fia que le sungare le tamaya tu lo tas ke mi ku ai fa mai la umana me le wenga se tu lo ta lo swaf es el maga ya ngaka ke lo aka fa ya ku fa pengar kinga bi se me la sa fa le toni e va ve anco ki dia e va ve anco ki dia pa fa ku darling I love you I need you ya ngaka que wala sa karale ka fai aleluya ainga man malo or kilo na tolu or ki fa ai u foi le nei ta ya ave ese le amor polonga ave ese le amor polonga ole me ka ole amor polonga ole olanga tuai famela apostolo Paulo wa fa ngalo ina wa o mbawa Yesu ngo kangole fa ngalo kele ko mba fa me ko nga ia ko mo e ngai lunga haleluya ia olela avakula ulisio me ole ngo ulonga ya wi fa ima kupu yake olela avakula ulisio me nga ngo fa mele tua alu ese male amor polonga ole amor polonga fa maulunga benga ku poi kele ale vesi kongo ainga o fa maulunga mo lo mele leika ke lo le ikanga vai le lo akola langi o ai upole kaunga ngo kaukalai me kaukalai o fai aisha nga ole tu furu melo rika esele mele lo polonga ita to ele nga kai ainga a kong fo le kalesia
E ksauro vai a koe lesi o wha apel mela o ye. E kulo mai whai saularo. Amen. O le hita, e le hanga kele le mea. Ka taun tato mole, un sai un tato mole, o le mangmar, lo le tua, i to tono tato tangata. O ke whawhe kai ke le a ele au kukarenga whaia, whaalawe nga umaku, nge ima mea ng whai. O ka se maanga i aluk sao whai la raka ai. Maatango fie mea o. E vi ai le atua le vi ai oko. Amen. Avi ese le amor polong. O le si mea lea, o tautala i upuleanga. Ie whapea au ko ngā o le upusa fo le polpolau wale fai. A e whai ese kala le anga i le si aingat. O le upuleanga le mea nga. Aro whakongu mo le fionga pa ia le atua. Aua sa kui ke kau kala i upuleanga. Aua ke mui a fo le si ainga. Aua ke kau kala fo le laka maa. Aua kau kala fo le latina. Aua kau kala fo le laka le vou. E vai e lo whanga po okay. Amen. Le si mea leo, te ai ma se wha mau. Ke lo mea mga mea i tono ai. Ta maam tina, wha mau ngit whengainga. Langa rei whai as whai au whengainga o le whengainga ngosi e le kua. Wha mau ni i le whengainga. Kasi ngā mea wha le tono e ainga. Le mea koe suit ko lua, a le yoki ka malo, aisa. Le wha mau ngit whengainga. Ia alue o le si whainga luenga maam. O ke kua iak. Ai, e sen bela iei vai. Aleluia. Wha maoni i le whengainga. Le si vaenga lea. Ia whealfani. Wha mai o sua le kailo e lalangi o kou o so pe a kou le whealfani. E mana o mia le whealfani le ngata i ainga a o tonu o le loto i whale o le ainga o le tu. Ona tātou manu mālo lea, le au soe ni tae au, whealfani. E mana o mea le whealfani wea tu se uso, se ta maa se tina e fau mai tono le tātou ainga. Alu e whaafelo ai, wha mawhanawhana, ma e pai atu iei. Angale, tātou le whanga o le atua. Kau keo mai leo kongol whasae, ke le koe whape mai o lo kamā lea, o lo ki ngā lea, o lo uso lea, o lo kofinge lea, kau keo mai leo le whalo le atua, ua tasi i tātou i ai eksu ke riso. Aleluia, o tātou o le whanau a le atua. Te ka kua kufoi kui, o ia, e ka kou tu tomo le ainga o le atua. Le uwha maa losi mai le atua. Ngā mian mele o le alofa ma le whawhang. Whaftai le atua o tātou whaolain. Kia langanga o le whaolain. Ngo whihalo e Amerika i aso ia. Whalongo wau au ke whia makamaka ia kifanga. Ngo whihalo ai o Hollywood. Kia alo ke whia wa aila wari e whai mengela ko me pelo ia ka kusea iskai. Ai keiro. Ele fingalo ale tu. Kaunga e whaolainga. Kaunga e kalia Yesu. Nga e sawarila ia malea miutun. Whamangiole le tu e kio. Talo whai leo lua i ainga. Leo lua i ainga. Le tato lua i matua. Le tato leo lua i ainga whai maia. Na ala una wha le tonu ma se ua leo si tai i le upua le atua. Leo si tai. Leo fo i ngā fo i le ngā kupu mua mai ele mea leo o le sawa ina i tono ainga. Inga ua misa le uli e ngo whaikau langa la uli o kaino maapelu. Io nganga makamba yei. Le fi walwaanga le kausu se fo. La me misa so oai. La me sa wa inga itina. La me kupuai me kongo aing. Lenga makamba yei. O tātou sa tātou iai le pōuri uli. Pai mai le whianga pa ia le atua. Ua whanau mai le tangata maleanga sala. Ina ua whaale tonu a tamba e whamalafa nau. O inganga uru whale mai e loa le malo satani i to tonu. Ma ua whape nganga le anga uma ya mea. Aleluia. Whaale tonu uma ya mea. Ai whawhetai le alo le tua. Wa fio mai. E toi ave ese mai oe maa mai le polonga. Mai le malo le poliuli, se tu inatu i le malo le malama, ole, o Yesu.
ma le ola e whaavau. I ia le atua nei tai au. Whai mai le whionga pa ia le atua, ia o tautu mau sa o tonga, po le whaalatanga Iesu Karisu. Ronda lua. Aua te tau whia o tau maa ui le amor polonga, o le mea e hanga sala ai ma whano ai. Ai whai mai lau tu. E mana mia se kalesia man malo, e mana mia se ainga man malo, e mana mia se tamā ma se tina e man malo, e mana mia se whanau e man malo, o na ale. Le koe ki ngā inga la pskolo e koe launga, le koe whengi launga ngal di inga, uso ma pese o le whali. Le aga whaua mang malo. Ai alanga pele upu, ai, langa ki whalongka. Whamanguia le tue lau whaafonga nei tae au. Ona le suafa Iesu latu inatu tama apostolo. Le suafa Iesu, amen.